Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин ачасене тата амӑшӗсене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен пай пуҫлӑхӗ Нина Емельянова. Сывлӑх сунатӑп, Регина, сире те. Сывлӑх сунатӑп сире те, телекуравҫӑсем. Нина Николаевна, калӑр-ха, хальхи вӑхӑтра вот ачасем йышлӑ ҫуралаҫҫӗ. Мӗнлерех пирӗн республикӑра лару-тӑру? Статистика кӑтартнӑ тӑрӑх, юлашки ҫулсенче, юлашки 5 ҫул илсен, ачасен шучӗ ӳссех пырать. Паянхи куна 240 пин ытла ача пурӑнать пирӗн республикӑра. Вӗсен хушшинче ачасен ачасене пӑхса илсен пӗрре пӗр ҫула ҫитмен ачасен йышӗ вара 10% таранччен нумайланчӗ. 4-5 ҫулхи ачасене пӑхсан вӗсен йышӗ вара 17% таранччен ӳсрӗ. Ҫак вӑхӑтрах пысӑкрах пысӑкланнӑ ачасен йышӗсене пӑхсан, 10 ҫултан иртнӗ ачасене пӑхсан, 10 ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитекен ачасене пӑхсан, вӗсен йышӗ кӑштах чакрӗ. Ҫакна каласа хӑварас килет ман. Паянхи кунпа пирӗн ача-пӑча ҫуратмалли уйрӑмсем панӑ статистика тӑрӑх ачасем нумайрах чухне иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш ачасем пулса ҫуралаҫҫӗ хӑйсен ҫемйисенче. Пӗлтӗрхипех танлаштарсанах ҫак ачасен йышӗсем вара 300 ытла ача нумайрах ҫуралчӗ. Ӑнланмалла. Унсӑр пуҫне ман ыйтас килет-ха, вот Владимир Путин май уйӑхӗнчи указпе килӗшӳллӗн тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачасене упраса хӑварас енӗпе тӗллевлӗ политика йӗркелеме хушнӑччӗ. Вот ку енӗпе пирӗн мӗнлерех лару-тӑру? Юлашки ҫулсенче, юлашки 5 ҫула илсенех, пирӗн республикӑра Пӗтӗм Россия Федерацийӗ пекех икӗ пысӑк программа ӗҫлерӗҫ ҫакӑ 5 ҫул хушшинче. Пӗрремӗш программи вӑл наци программи, тепӗр программи программа модернизации. Ҫак енпе килнӗ программӑсемпе пирӗн ача-пӑча ҫуратмалли уйрӑмсем валли, ача-пӑча уйрӑмӗсем валли тӗрлӗ-тӗрлӗ оборудованисем илтӗмӗр эпир. Халь технологисене те вара ҫав енӗпех улӑштарсах пытӑмӑр. Ак паяна пӑхсанах 10 ҫул каялла та эпир пӗчӗк 500 грамм ҫуралнӑ ачасем валли технологисем тума май ҫукчӗ пирӗн. Ҫакӑ икӗ программа ӗҫленӗ енӗпе, пирӗн республикӑна ҫӗнӗ оборудованисем килнӗ енӗпе эпир халь ҫав 500 граммлӑ ҫуралнӑ ачасене сыхласа, сывлӑхне сыхласа, упраса хӑварма пултаратпӑр вӗсене. Ача ҫуратмалли уйрӑмсене кӗрсен паян вара хӑш-пӗр технологисем космос, космос технологине аса илтереҫҫӗ. Пӗр кӳвесӗ ҫинчен каласа хӑварас килет ман. Вӑл кӳвесне ӗнтӗ пирӗн врачсем шаттл тесе калаҫҫӗ тенӗ вӗсене. Ҫак кӳвесе вырнаҫтарсан ҫав ачасен хавшаса каймаҫҫӗ вара, вӗсем ҫирӗп сывлӑхлӑ пулса тӑраҫҫӗ. Нумай ҫул каялла пирӗн ҫав пӗчӗк ачасем, ир ҫуралнӑ ачасем, срокчен малтан ҫуралнӑ ачасем ҫуралнӑ чухне яланах пулма пултаратчӗ. Эпир калаттӑмӑрччӗ ӗнтӗ церебральный паралич та тесе калаттӑмӑрччӗ. Хӑш-пӗр ачасем вара суккӑр та пулса юлма пултаратчӗҫ. Юлашки ҫулсенче ҫав ачасен йышӗ сахалланса пырать. Мана ҫакӑн пек ыйту. Вот ҫамрӑк, ҫамрӑк амӑшӗсем валли эсир мӗнлерех пулӑшу йӗркелетӗр-ха? Роддомсенчен тухнӑ чухнех эпир амӑшӗсем, ачасем лайӑх ӳстер, ҫирӗп сывлӑхлӑ ӳстер тесен тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗнекесем хӑш чухне салатса паратпӑр. Ну, паянхи ҫынсем нумай чухне ведь пирӗн интернет майӗпе хӑйсе кирлӗ хӑйсе кирлӗ канашусем шыраҫҫӗ. Акӑ эпир ҫавӑн пек канашусем интернет тӑрӑх кӑна мар, пирӗн хамӑрӑн Минздрав сайчӗ ҫинчех пур-ха ун пек канашу пӗлӗвӗсем паракан сайт. Унсӑр пуҫне вара кӗнеке кӑлартӑмӑр кӑҫал. Унта эпир канашсем патӑмӑр амӑшӗсене ача сывлӑхне мӗнле упрама пулать, ача пурнӑҫне мӗнле сыхласа хӑварас майсем пур паянлӑха. Тата ман ҫакна каласа хӑварас килет, Регина. Ак паянхи роддомран тухакан хӑш-пӗр ачасене вара эпир медицина работникӗсем килсе вӗсене илсе каясса кӗтсе тӑратпӑр хӑш чухне роддомсене. Тӗрӗссипе каласан, кашнийӗнчех ача сывлӑхне упраса хӑварма пирӗн май ҫук. Ҫав вӑхӑтрах хӑрушла питӗ ҫивӗч ыйтусем пур. Хырӑм пӑрахакансем пирки ыйтас килет хӗсӗртен. Ҫулсерен вӗсен йышӗ ӳсет-и е чакса пырать-и? Паян, паянхи куна илсен, пӗтӗм Россия Федерацийӗнчи пекех пирӗн Чӑваш Республикинче те хырӑм пӑрахакан хӗрарӑмсен шучӗ чакса пырать. Тата ҫакнах палӑртса хӑварас килет. Вӗсен хушшинче хырӑма пӑрахакан хӗрачасем унччен нумайрах те. 17 ҫула ҫитичченех хӑш-пӗр хӗрачасем хырӑм пӑрахатчӗҫ. Эпир вара ҫак республикӑра хамӑрпа пӗрле шутласа лартӑмӑр та мӗнле тума пур пирки шутларӑмӑр. 20 пирӗн кабинет ӗҫлетчӗ. Эпир вӗсене кабинет тетӗмӗрччӗ ӗнтӗ. Ача ҫуратма хатӗрлекен кабинетсемччӗ. Халь вара вӗсем ҫумне эпир тата ҫичӗ центр, пилӗк кабинет уҫрӑмӑр. Ҫие юлнӑ хӗрарӑмсем, хӑшӗсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ хӗрарӑмсем те пулаҫҫӗ пирӗн хӗрарӑмсем хушшинче. Вӗсем валли вара ятарласа ҫакӑ ҫичӗ центра, пилӗк кабинета уҫса хӑвартӑмӑр. Ҫакна калас килет тата ман. Хӑш-пӗр хӗрачасем арлӑ-арӑмлӑ пурнӑҫа ир пуҫлаҫҫӗ. Ир пуҫланӑ май вӗсем хӑйсен сывлӑхне хавшаса хӑвараҫҫӗ. Хӑш-пӗр хӗрачасем вара яланах тӗрӗс мар та тумланма пултараҫҫӗ. Хӑш-пӗр хӗрачасем социаллӑ йывӑр пурнӑҫпа пурӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем валли те ҫак центрта ӗҫлекен социаллӑ ӗҫченӗсем, медицина ӗҫченӗсем советсем, канашсем пама пултараҫҫӗ. Шӑпах ҫавӑн пирки сиртен ыйтасшӑнччӗ те, мӗншӗн тесен Америкӑра, эп пӗлнӗ тӑрӑх, унта шкул саккинченех ачасене хатӗрлеҫҫӗ. Вот пуласлӑхра анне пулма. Вӗсем вот пулас ача мӗн чухлӗ тайнине, мӗнлерех ун пулмаллине вот вӗрентеҫҫӗ тенӗччӗ. Вот пирӗн Чӑваш Енре, тен, шкул саккинченех хатӗрлемелле мар-и вӗсене? Ҫавнашкал программа ҫук-и? Пирӗн вӗрентӳ программисем те ӗнтӗ ун пек ыйтусене пӑхсах тӑраҫҫӗ. Пирӗн республикӑра унсӑр пуҫне тата волонтер енӗпе ӗҫлекен ҫамрӑксем нумайланса пычӗҫ. Ҫак ҫамрӑксем нумайланса пынӑ май ҫак ӗҫ лайӑхланасса шансах тӑрас килет. Акӑ унччен те виҫ-тӑватӑ ҫул каялла илсен 14 ҫула ҫитмен хӗрачасем хӑшӗсем вара ача пӑрахатчӗҫ. Халь аку центрса пырса ҫӳрекен хӗрачасен хушшинче ача пӑрахакан хӗрачасен йышӗ чакрӗ. Пӗтӗмӗшле ҫак лару-тӑру ҫине пӑхсан, вот ҫуралакан ачасене шута илес пулсан, вот хальхи вӑхӑтра пулас амӑшӗсене, пулас хӗрарӑмсене мӗнле пулӑшу кирлӗ-ха? Кӑҫал пирӗн паянхи кунччен шутласа пынӑ статистика тӑрӑх 68 ача пӗр ҫулталӑка ҫитиччен вилсе карӗҫ. Ҫак ачасен хушшинче пире хумхантаракан япала вара вӑл ачасем ашшӗ-амӑшӗ начар пӑхнипе вилни ачасем хумхантараҫҫӗ. Пӗр ачи нумай пулмасть кӑна вилчӗ вӑл ача. Амӑшӗ пилӗк ҫулхи ачана ӳсӗр ашшӗпе пӑрахса хӑварса ташлама тухса кайнӑ. Икӗ сехетре каҫпа килне таврӑннӑ хыҫҫӑн вара ачи вилсе кайнине курнӑ. Тепӗр самантне илес пулсан ман каласа хӑварас килет. Чӑваш хӗрарӑмӗсем яланах хӑйсен ачисене юратса пӑхса пурӑннӑ. Хальхипе танлаштарсан, хальхи хӑш-пӗр хӗрарӑмсене хӗрарӑмсемпе танлаштарсан, хӑш-пӗр хӗрарӑмсем хӑйсен виҫӗ уйӑха ҫитмен ачисене кӳршӗсем патне пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Хӑйсем вара хӑнана тухса каяҫҫӗ. Хӑнаран килнӗ ҫӗре хӑш-пӗр ачисем вара вилсе кайнӑ ачасем те пулчӗҫ. Ҫав ҫак самантсем ан пулччӑр, ҫак ачасемпе лайӑх ӗҫлеме май пулччӑр тесен ман медицина ӗҫченӗсене те каласа хӑварас килет, хамӑрӑн педиатрсене каласа хӑварас килет, ача-пӑча тухтӑрӗсене каласа хӑварас килет. Лайӑх пӑхма, кашни ҫемьене ача-пӑча тухтӑрӗсӗр пуҫне лайӑх пӗлекен ҫын ялсенче, хуласенче ҫук та пулӗ. Пирӗн республикӑра тем чухлӗ медицина енӗпе кӗртнӗ технологисене шутласа паянхи куна эпир хамӑрӑн ҫак кӑтартупа республика Российӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Пӗрремӗш вырӑн Санкт-Петербург хули йышӑнать. Вӗсем хыҫҫӑн вара ҫак ача-пӑча вилнӗ кӑтартупа эпир иккӗмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Федераци Атӑлҫи округӗнче вара ҫак кӑтарту пирӗн чӑн лайӑххи, эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Паллах, ку лайӑх кӑтарту, анчах та эпир ӗҫленӗ чухне кӑтартушӑн ӗҫлеместпӗр, ҫын пурнӑҫне лайӑхлатас тата упраса хӑварассишӗн. Тавтапуҫ сире, Нина Николаевна, пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.